Ya mau maling, Bang, masa mau berenang? Nggak mandang gitu. Udah, ah. Eh, yang namanya maling itu harus punya tim. Lu nggak bisa sendiri-sendiri. Kita rekrut. Rekrut. Sini dulu. Mendingan lo jadi tim kita. Ah. Masalah pembagian kita pasti 50-50, kita adil. Gua 50, 50, Umi 50, 50. Pengawal, lu cek lumbung padi. Ada tikusnya nggak? Atau nggak ada hewan lainnya nggak? Siap, Nyai. Mana bukunya? Nyai, bukunya penuh amat sama catatan utang warga. Besok kita sita rumahnya si Fawas sama sita kebunnya si Otong. Nyai, kalau tanahnya udah banyak, buat apaan sih? Buat apaan kek? Buat kebun kek, sawah kek, atau tempat-tempat apaan kek, karaoke gitu. Kirain aja cuma ngumpulin kayak koleksi gitu. Kalau ngumpulin tanah lu juga bisa. Lu cangkulin aja tuh tanah, lu kumpulin tumpuk-tumpuk. Selesai. He, habis, saya suka mikir, Nyai. Kalau Nyai udah mati kan, Nyai cuma butuh tanah 2 x 2 meter doang. What? Mau apa lo maksud lo? Lu nyumpahin gua mati? Ya, Nyai, nggak ada maksud apa-apa. Sekarang lu ke dapur buat bubur ayam. Nyai emangnya nggak makan nasi apa? Enggak, sayang berasnya. Udah, lu buat aja bubur ayam. Airnya yang banyak ya. Ayamnya ngambil di mana, Nyai? Ambil aja di kandang ayam, tapi ambilin pike yang kecil. Kasihan yang gede udah bertelur. Ya Allah, Nyai pelit amat sih. Sombong banget. Padinya udah dicek, Nyai. Ada tikus ya? Tadi ada satu ekor tuh, Nyai. Nah, terus padinya kita keluarin. Nah, habis itu tikus-tikus yang dalam kita usir tuh. Terus padinya lu masukin lagi nggak? Itu dia, Nyai. Kagak. Lu bagaimana sih? Kalau padinya lu taruh luar, kan tikusnya gampang tuh jadi makan padinya. Tadi bawa temen-temennya pesta pora dia. Waktu Tuhan bagi-bagi otak, lu pada kemana sih? Kita kemana ya? Lupa gue. Udah, sekarang lu balik lagi masukin tuh padinya lagi. Cepetan! Iya, Nyai. Nih, buat gaji lo berdua. Kagak ada kenaikan apa, Ki? Ntar, pas kuda pakai sepatu balet baru naik gaji lo. Buset, kak, kuku gue cegil banget pakai sepatu balet. Seharusnya tuh kita bersyukur masih bisa dapat gaji. Secara warga desa di sini kan pada miskin, jadi kagak bisa bayar pajak buat bayar gaji pamong praja kayak lu pada. Asal lo tahu, kalau kagak ada Nyai Banda, nih kagak keluar semua nih gaji lo nih. Di satu sisi, pajak dari Nyai Banda nolong gaji kita. Di sisi lain, kelakuannya sama para warga benar-benar bikin bete. Nah, itu dia. Ide mah ngambil lu semua kayak makan buah si malakama, pan. Hah? Gedek banget sama Nyai Banda, tapi perlu duitnya juga buat bayar gaji lu pada. Enaknya punyai diapain? Ditiup aja ubun-ubunnya, sekalian aja dirukiah ke orang. Oh iya, lupan. Udah dah, lo cabut dah. Lu gua kasihkan dulu gaji lo. Kita kan mau berburu. Gue bawa tombak, James bawa panah. Nah lu bawa apaan? Oh, gunting kuku doang. Loh, kok gunting kuku? Nanti kalau ada hewan yang berkuku tajam, kita gunting dulu kukunya biar nggak cakar kita. Emang lu kerja di salon gunting kuku orang? Sebelum lu guntingin kuku tuh hewan, pala lu udah dimut duluan. Mati. Mana sih? Jadi gua nggak bisa ikut berburu dong. Ya, dia nangis, badan doang gede, tapi cireng. Udah. Sekarang lo ikut kita berburu dah. Ntar kalau kita dapat rusa sama kancil, kita jadiin tuh lauk bakal pesta ulang tahun aye, ye? Ah, apaan tuh? Scorpion, itu kepiting. Ah, ya udahlah. Aduh, lu pakai ini dong, pakai panahnya lu nembak. Yah, gak nyampe, lu aja yang nembak. Gemeteran, gak bisa. Udah kita kabur aja yuk. Gelap banget di dalam ini. Mi. Sepi. Pulang yuk. Masuk! Hah? Masuk! Ya kan sepi, nggak ada orangnya. Nah justru itu yang kita tunggu. Kita kesini mau maling bukan minta sumbangan. Oh, iya. Orangnya. Tapi kan di sini sepi. Kalau sepi nggak ada tantangan, ntar skill kita nggak terasah. Lu kalau mau tantangan jangan ikut maling. Ikut apaan? Benteng Takeshi. Lu yakin di rumah sepi? Gue yakin banget. Lu bisa tahu dari mana? Orangnya sampai Januari ikut lomba. Yang punya rumah sampai Januari ikut lomba. Lomba apaan? Agustusan. Sejak kapan Agustusan pindah jadi Januari, Mi? Namanya aja Agustusan. Ya udah pasti bulan Oktober lah. Kadang-kadang lu. Kita di dalam. Cepet, cepet, Gue cek dulu, gue cek dulu, gue cek dulu, gue cek keadaan rumah. Oh. Cahaya, cahaya. Lo kata gue anak ayam, lo kasih beginian. Ah, lu mah nggak soulmate lagi sama gue lo. Awas deh pokoknya lo. Siapa nih? Setan bukan? Lu siapa? Lu siapa nih? Bang, Woi, woi. ayo maling bang, jangan diapa-apain bang. Oh, maling lu, maling lu, maling. Jam segini pakai baju gini, lu maling lu ya? Maling lu. Lu maling lu ya? Nih Maling gebukin lu. nih, gebukin nih, gebukin, gebukin, gebukin. Abang maling lu. Mau jadi apa warga kampung sini kalau maling lu? Nggak boleh. Sebentar emang abang siapa? Gebukin nih, gebukin nih. Sebentar emang abang siapa sih? Ya, saya maling lah. Lah, kok abang nggak digebukin? Ya, saya kan udah gede bisa gebuk sendiri nih. Ayo, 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 ayo. Saya udah gede, bisa gebuk sendiri. Lu ngapain di sini? Ya mau maling bang, masa mau berenang? Nggak mandang kita nih. Udah, ah. Yang namanya maling itu harus punya tim. Lu nggak bisa sendiri-sendiri. Kita rekrut. Rekrut. Sini dulu. Mendingan lo jadi tim kita. Masalah pembagian kita pasti 50-50, kita adil. Gua 50, 50, Umi 50, 50. Gimana lu? Nggak dibagi bang? Nggak usah. Kasih sedekah gitu dikit bang. Ya jangan. Pokoknya kalau kita dapat, Hah? hadiah langsung kita bagi-bagi. Oh iya. Motor, kalau misalkan dapat motor. Misalnya kita dapat motor. Badannya motor. Lu badannya. Badannya, gue. Joknya. Gue joknya. Kalau saya bang? Lu tumpahan bensin. Gimana? Oke nggak? Ya udah pokoknya bagaimana aksi kita mencuri rumah ini, mendingan kita tonton ada satu pencurian. Iya benar. Yaitu lenong legenda yang berhasil mencuri hati masyarakat seperti ini. Kembali lagi. Ada. Ki Demang. Ki, duh, kenapa nih? Tegang banget. Ki, duduk, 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 duduk. Baik. Gini Ki, Aye sama bini Aye mau minjem duit 3 gobang aja buat bayar bunga pinjaman kepada Nyai Banda. Kalau enggak rumah kita disita. Tolong dong Ki Demang. Udah kasih aja duit pajak yang dibayar sama Nyi Banda. Iya. Sebentar ya, ayo ke dalam dulu. Makanya jangan kegoda minjem duit, apalagi sama rentenir. Yang ngerentenin sama pinjem duit dari rentenir sama aja dosanya. Habis waktu itu kita kepepet. Kepepet kenapa? Jadi gini ya Nyi, waktu itu Nya Aye pan sakit. Nah, untuk nyenengin hati Ma Aye, kita bawa jalan-jalan tuh ke Hongkong. Ya namanya juga orang tua tinggal separoh Nyi. Ya sekalian kita jalan-jalan. Waduh, mewah banget.